بسم الله الرحمن الرحيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أُعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يعطيه من يشاء الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها الإخوة في الله كم بالك تم كجان كتاب دري كتاب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم مسيه ملنجدك مقدمة دري Al Imam Muhammad Nasiruddin Al Albani rahimahullah di mana beliau menjelaskan bahawa banyak kitab-kitab fikih yang membahas berbagai macam permasalahan fikih namun mereka banyak menyebutkan hadis-hadis yang tidak sahih bahkan hadis-hadis yang batil bahkan terdapat pula hadis-hadis yang palsu. Nah di sini Al Imam Al Albani rahimahullah taala pada catatan kaki beliau mengatakan kul aku berkata wa min hadhi al hadis al mawduah dan termasuk di antara hadis-hadis palsu balil batilah bahkan termasuk hadis yang batil التي وردت في بعض كتب الاجله yang disebutkan dalam sebagian kitab-kitab para fuqaha yang mulia hadis yaitu hadis man qada salawatin min al-farayid fi akhir jum'atin min ramadan كان ذلك جابرا لكل صلاة فاتته في عمره إلى سبعين سنة Kata beliau ada hadis yang menyebar mengatakan barang siapa yang mengqadha salat-salat wajib yang dia tinggalkan lalu dia mengqadhanya pada akhir Jumat di bulan Ramadhan, maka itu akan menutupi seluruh solat-solat yang dia tinggalkan selama hidupnya di masa-masa usia dia meninggalkan solat tersebut, ila sebeina sana, meskipun 70 tahun yang lalu. MasyaAllah. Ini Kalau disebarkan Dijadikan alasan oleh mereka yang bermudah-mudahan Meninggalkan salat Nanti Salat-salat yang ditinggalkan Yang ada di bulan Ramadhan Dikerjakan di akhir Jumat Maka itu sudah menutupi seluruh salat Yang pernah dia tinggalkan Meskipun 70 tahun yang lalu Ini berbahaya sekali يعني نيكس بكتاب قال الكناوي رحمه الله بركات الكناوي رحمه الله دل في كتابنا الآثار المرفوعة في الاخبار الموضوعة بعد ان ساق الحديث سد له ابليو كان كان حديث نيقظ قال علي القارئ في موضوعاته الصغرى والكبرى باطل قطعا بركات علي القاري دل كتابنا الموضوعات الصغرى الموضوعات الكبرى حادثين ديباستيكا كباطيلانيا ديباستيكا كباطيلانيا ابتداء ممكن صحيح لأنه مناقض للإجماع كنا جلس جلاس برتنداغنداغن إجماع علماء على أن شيئا من العبادات لا يقوم مقام فائتة سنوات بهو Sesuatu dari ibadah-ibadah itu tidak akan menduduki kedudukan salat yang ditinggalkan bertahun-tahun lamanya tidak akan menduduki kedudukannya. Bahkan disebutkan sampai 70 tahun. Tidak akan mungkin. Tsumma al-ibrata bi naql sahibin nihaya wa la baqiyati hidayah dan tidak teranggap kalau dinukil hadis ini oleh penulis kitab An-Nihaya demikian pula para pencarah kitab Al-Hidayah ini kitab kitab fikih dari madhab-madhab maka tidak bisa dijadikan sebagai pembenaran ketika dinukil dalam sebagian kitab kitab fikih tersebut li'annahum laysu minal muhadithin karena mereka memang bukan dari kalangan ahlul hadith oleh karena itu penting sekali bagi seorang yang membahas fikih mengenal ilmu hadis. Ya. Karena tidak akan mungkin seseorang bisa memahami fikih dengan baik dan menterjih menguatkan pendapat yang seharusnya dikuatkan apabila dia tidak mengenal hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai dia menguatkan satu pendapat ternyata dibangun di atas hadis yang tidak sahih karena kejahilannya terhadap ilmu hadis sehingga setiap hadis yang dia ketahui dia sandarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu dia jadikan sebagai hujjah padahal hadis tersebut bukan hadis yang sahih bahkan boleh jadi hadis itu batil mengapa demikian karena mereka bukan orang-orang yang memahami ilmu hadis Wala asnadul haditha ila ahadim minal mukharrijin Dan mereka juga tidak menyandarkan hadis tersebut kepada salah seorang Dari para ulama yang biasa meriwayatkan hadith Wa dhakarahu فِي fi al-fawaidi al-majmu'a fi al-hadithi al-mawdu'ah dan asy menyebutkan dalam kitab Al-Fawaid Al-Majmu'ah fil Ahadits al yang semisal dengan lafaz ini lalu kemudian beliau mengomentari dan mengatakan hadza mawdhu'un bila syakkin hadis ini tidak diragukan kepalsuannya pasti palsunya walam ajidhu fi syai'in min al-kutub allati jama'a musannifuha fiha al-ahadith al mawdu'ah dan saya tidak menemukan hadis ini dalam kitab-kitab yang para penulisnya mengumpulkan hadis-hadis palsu di dalamnya saya tidak menemukan hadis ini kata beliau walakinnahu ishtahara 'inda jama'atin min al-mutafaqihah bi madinati san'a fi asrin hadha namun hadis ini masyhur populer di kalangan sekelompok para ahli fikih di kota Sana'a, karena Al-Allamah Asy-Syaukani termasuk ulama yang berasal dari negeri Yaman. Di beliau banyak menukil pendapat-pendapat uh, dan apa yang dilakukan oleh uh, mereka yang berada di Yaman. Kata beliau, hadis ini masyhur di kalangan sebagian ahli fikih di kota Sana'a. Pada masa kita sekarang ini, wa sara minhum yaf'aluna yaf'aluna dalik bahkan kebanyakan dari mereka menerapkan hadis ini. Bermudah-mudahan meninggalkan salat lalu kemudian nanti di beberapa salat di akhir Jumat di bulan Ramadan selesai. Wala adri man wadahu lahum. Saya tidak mengetahui siapa yang memalsukan hadis ini untuk mereka. Faqabbahallahu Allahul kadzabin Semoga Allah memburukkan para pendusta itu. berdusta kepada keumuman manusia merupakan hal yang diharamkan dan lebih berat lagi dosanya ketika seorang berdusta atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuat sebuah ucapan lalu kemudian dia mengatakan ini sabda Rasulullah padahal Nabi alaihi salatu wasallam tidak pernah mengucapkannya maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Beliau mengingatkan tentang bahayanya orang yang menisbatkan kepada beliau sesuatu yang beliau tidak mengucapkannya. Dalam hadis yang mutawatir Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang berdusta atas namaku dengan sengaja maka hendaknya dia mempersiapkan tempat duduknya dalam neraka. Tsumma qala al-Nabi lalu berkata Al-Lakhnawi wa al allaftu li ithbati wad'i hadha al-hadith alladhi yujadu fi kutub al-awrad wal wadha'if bi alfaz mukhtalifa mukhtasara wa mutawwala bi dalail al-aqliyah wal naqliyah dan aku telah menulis untuk menetapkan kepalsuan hadis ini yang hadis ini ditemukan dalam sebagian kitab-kitab yang menerangkan tentang wirid-wirid satu amalan ya amalan-amalan rutinitas dengan berbagai lafadz-lafadz yang berbeda ada yang ringkas ada yang panjang lebar dengan dalil-dalil akli dan nakli maka aku telah menulis ya sebuah kitab yang menjelaskan tentang kepalsuan hadis ini risalah tan musammah satu risalah yang berjudul Radul Ikhwan An Muhdathati Akhir Jum'at Ramadhan wa adrajtu fiha fawaida tunashithu bihal adhan dan aku menyebutkan dalam kitab tersebut beberapa faidah yang membuat seseorang itu semangat untuk membacanya wa tusghi ilaihal adhan dan semangat untuk mendengarkannya fal tutala silakan seorang apabila hendak menelaahnya fa innaha nafisatun fi babiha rafi'atul sya'n karena sesungguhnya Uh, risalah ini sangat berharga dan memiliki nilai. Lalu berkata Al Albani rahimahullah taala, "Wawurudu mithli hadal hadith al baatil fi kutub al fiqh mimmu yusqit al thiqta bima fiha min al ahadith alati la yazunha ila kitab mu'tabar min kutub al hadith." Maka keberadaan hadis yang batil semacam ini dimasukkan disusupkan dalam kitab-kitab fikih ini akhirnya menggugurkan kepercayaan seorang terhadap kitab-kitab fikih ketika mereka menyebutkan hadis-hadis lalu mereka tidak menyandarkan hadis tersebut kepada satu kitab tertentu apakah hadis itu diriwayatkan oleh Bukhari hadis itu diriwayatkan oleh Muslim atau ashabus sunan atau siapa saja ya seharusnya mereka menyebutkan hadis lalu menjelaskan dari mana rujukan hadis tersebut apakah hadis itu sahih ataukah hadis itu tidak sahih ya nah adanya hadis-hadis yang semacam ini yang batil kadang mereka menyebutkan hadis tidak disebutkan siapa yang meriwayatkannya ini akhirnya menyebabkan seorang merasa ragu untuk membaca kitab fikih jangan sampai dia menyebutkan satu permasalahan lalu kemudian menguatkan satu pendapat dan membangun pendapat tersebut di atas hadis yang tidak sahih. Wa fi kalam Ali Al-Qari isyarat ila hadzal ma'na dan dalam ucapan Ali Al-Qari ada isyarat kepada makna ini yaitu kurangnya kepercayaan kaum muslimin terhadap kitab-kitab fikih yang mereka tidak melakukan filter untuk memilah mana hadis yang sahih mana yang tidak sahih Wal wajib ala al muslim Ayak ya khudal hadis, An ahlihi al bih Maka wajib bagi seorang muslim Untuk mengambil hadith Dari ahlinya Mereka yang mengkhususkan dirinya Dalam mempelajari ilmu hadith Ambillah hadith dari mereka ya, Dari kitab-kitab yang mu'tamad Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim ya, Atau kita mengetahui sebuah hadis dan mengetahui ada di antara ulama ul hadis yang mensahihkan apalagi seperti pada zaman kita sekarang ini alhamdulillah uh, Imam Al Mujaddid Muhammad Nasruddin Al Albani rahimahullah banyak sekali mentahqiq hadis-hadis yang ditulis oleh para ulama dalam kitab-kitab hadis kutubus sittah beliau telah mentahqiq memisahkan mana yang sahih mana yang dhaif itu disendirikan minimal minimal bagi seorang yang tidak mengerti ilmu hadis menukil dari Syekh Al Albani hadis ini disahihkan oleh Al Albani misalnya hadis ini dilemahkan oleh Al Albani hadis ini disahihkan oleh uh, misalnya Syekh Bin Baz hadis ini disahihkan oleh Syekh Muqbil Al Wadi'i minimal dia menukil dari ahli hadis bahwa hadis ini disahihkan itu minimal ya itu sudah baik Meskipun kadang-kadang para ulama hadis terjadi khilaf dalam mensahihkan sebuah hadis. Namun minimal bahwa dia memiliki pijakan yang jelas. Mengapa dia mengamalkan pendapat fikih ini? Karena ada dalilnya. Dalilnya itu adalah sebuah hadis. Hadis itu disahihkan oleh Al-Albani misalnya, disahihkan oleh At-Tirmidzi, oleh para ulama. Ya, minimal itu. Sehingga ketika dia beramal maka dia jelas dalam beramal dia mengembalikan kepada ahlinya yaitu kepada para ulama ul hadis yang lebih mengerti tentang ilmu hadis faqadiman qalu dahulu mereka mengatakan ahlu makkah adra bi shi'abihha bahwa penduduk Mekah itu lebih mengerti tentang seluk beluk Mekah ingin bertanya tentang Mekah ya tanyakan kepada penduduk Mekah Jangan bertanya kepada orang nyaman mau tanya, bertanya tentang Mekah. Jangan bertanya kepada orang nyaman atau orang Indonesia kurang mengerti mereka. Tanyakan kepada mereka yang sudah tinggal lama di Mekah. Maksudnya ingin bertanya tentang hadis tanyakan kepada ahlinya, dari dan pemilik rumah itu lebih mengerti tentang isi rumahnya. Maka ketika seorang hendak memahami hadis kembalikan kepada ulama hadis mengetahui kesahihan sebuah hadis kembalikan kepada ulama al hadis ini masyarakat ma rahimakumullah yang beliau ingatkan kepada kita pentingnya seorang dalam mempelajari fikih karena ilmu fikih sangat sering bersandar kepada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga apabila seorang tidak memahami ilmu hadis dan tidak mengembalikan kepada ulama ul hadis maka dia akan terjatuh ke dalam kesalahan-kesalahan dalam menukil hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sampai di sini ikhwan insyaallah kita lanjutkan pada pertemuan yang berikutnya wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin tafaddalu hafizakumullah